hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh allazi la nabiyya ba'da. Amma ba'du. Tadarusan nyandak surat Al-A'raf dina halaman 173 ayatna Al-A'raf 172. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. Tahun sarang mulai banget. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim berdasarkan surat Al-A'raf yang referensi Al-A'raf 172 di dia ayat pernyataan tina Al-Quran yang ternyata manusia mah sok sanajan kiwari agama teh geus jadi rupa-rupa gitu nya. Agama teh rupa-rupa teh. Jadi aya anu ngaku Hindu, aya anu ngaku Kristen bae, ya mengaku dirinya sebagai Yahudi, malah Konghucu, malah orang Jepang, orang yang terkategori cerdas, pintar gitu ya, melek teknologi, tapi dikersahkeun bertuhana maka matahari, nyembah manon poe, dan agama mereka disebut agama Shinto, ya, gacan kepercayaan yang lain-lain. Jadi di alam dunia teh kok jadi marak beragam keyakinan dan keagamaan. Acan deui kelompok-kelompok anu memang dirina teh menyatakan diri ateis, anti Tuhan gitu kan ya.
setiap menjelang adanya hari peringatan wafatnya Lenin itu kan tokoh komunis. Itu si para Leninisme, para pecinta Lenin itu ketika terjadi pas peringatan meninggalnya itu menurut mahno haul. Nah, ada besok nguling dina tugul ini. Bahkan mereka menangis meratapi guru besarnya, menyesali kematian guru besarnya, tokoh anti Tuhan. Tapi anu lucu, ini ada wartawan anu lucu cenah Hongkong teh komunis, ateis, tapi bari ceri oh my god. Kangko anti Tuhan, komunis, tapi pala meratapi gurunya ngomong nanti oh my god, wahai Tuhan. Jadi Tuhan mana yang diakui? Tah, di mana ada satu fakta jiwa manusia itu gini, tidak bisa dibobol, tidak bisa dibohong. Judul nama kuring komunis, kuring ateis, kuring anti Tuhan. Cek sawadari Tuhan itu 3, gitu kan ya? Dan sebangsanya Tuhan anu. Kening fakta nama hampir setiap jalma ketika ada penderitaan, ketika ada kesedihan atau duka yang menimpa dirinya, keluar kata-kata oh my god, di barat gitu di orang oke. Kadang masyarakat itu serpek nutara ngaji, tara sholat, tara naon gitu mengkaruas mereka bingung, ya Allah nak kieu teh tah keluar teh bahasa ya Allah nak kieu teh. Nah, jadi kieu maksudna bahwa Allah mah jelas ya, bahwa manusia yang hadir ke muka bumi ini teu aya anu polos, sadayana ge sudah diisi naon, diisi sumpah, diisi perjanjian, diisi kaitannya dengan pengesahan pengakuan yang Allah itu sebagai pangeran. Mana ayat tadi ini kan butuh dalil, argumen, mana ayat atau dalil yang menunjukkan bahwa manusia itu ternyata sudah dipertemukan dan malah dibayar, diambil sumpah ke Allah SWT. Yang dari orang makan kaum yang beriman, gitu kan? Kita mau umat yang beriman, umat yang hadir di akhir zaman, umat yang ditakdirkan orang teh para bapak kieu. Jadi dari sekian banyak 25 nabi dan rasul ya, kita pas kebagian nabi terakhir Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, dari sekian banyak kitab-kitab suci yang turun, Taurat, Zabur, Injil, juga suhuf, ternyata kita sebagai umat terakhir kebagian kitab terakhir juga, yaitu Al-Quranul Karim. Nah, kieu maksudna teh pihak luar, orang lain di luar Islam mau protes kepada kita, terpercaya karena ayat ieu Al-A'raf 172 itu sah-sah saja. Tapi fakta keimanan kepada kitab suci anu itu bisa ditolak, tah ieu insyaallah Allah mah. Makanya terserah pihak luar keki gitunya tersam mah mungkin memusuhi Islam asa pang benerna gitu kan. Tadi Indonesia harus mulai kan paham-paham seperti itu gitu, dikait-kaitkan dengan politik merasa paling besar gitu kan ya, lalu melakukan diskriminatif, intimidasi kepada yang lain, disudut-sudutkan orang teh, dianggapnya Islam teh tidak toleran. Justru kalau bahagia mah sahanu toleran, sahanu bikin ulah. Siapa yang bikin persoalan? Numutkan Al-A'raf. Jadi Allah mengingatkan wa in akhadha rabbuka min bani adama min tuhurihim. Nah, ingatlah ketika Allah Subhanahu wa taala nyata sebagai pangeran manusia secara keseluruhan, akhadha rabbuka ditujukan ke Nabi Muhammad. Emot cenah Muhammad nalika Allah geus ngangkat mengambil nyata ti min bani Adam min durihim, keturunan mereka, yaitu anak cucu Adam gitu, dari sulbi mereka. Maksudnya seluruh anak turunan Adam itu bermuara dari punggung, dari sulbi Nabi Adam. Karena secara ilmu pengetahuan biologi yang manusia teh utamina mah pamegat gitunya, dari makan dan minum itu maka ku Allah disimpan gitu
saripati tanah itu untuk kelanggengan generasinya nyata dina punggungna anu ke bahan keluar ketika terjadi hubungan suami istri gitu, bahan manusia jika bakal manusia spermatozoa di istri aya sel telur ovum atau ovarium. Nah, terjadi pertemuan nanti dalam pernikahan maka terjadilah generasi kelahiran keturunan anak cucu Adam. Dzurriyyatahum, semua rundayan dzurriyyatanya, semua generasi turunan anak cucu Adam itu ku Allah geus dicandak sumpahna. Wa asyhadahum ala anfusihim, Allah mengangkat persaksian ke aranjeuna dengan sebuah pertanyaan, alastu birabbikum ta'ala. Jadi baheula itu kejadian di alam ruh. Dulu di alam ruh. Jadi nya para bapak masih ayeuna jujur we kita ini tidak tahu polos gitu ya. Sugan teh baheula teu pernah ditalek. Sugan teh dulu teu pernah diambil sumpah. Memang lempeng we teu apa. Tapi kudu iman. Nah ieu para bapaknya. Jadi baheula teh urang sadaya sudah diambil sumpah. Walaupun kita mengakui asa teu ingat cenah. Baheula urang teu apa cenah emangnya disumpah kitu nya moal apa? Da tahu baheula di alam ruh, di alam wilayah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Cuma setiap manusia sebelum hadir ke muka bumi sejak di alam ruh sudah ditanya. Naon patarosan ke Allah teh? Apa yang diangkat persaksian pada setiap anak cucu Adam itu? Alastu birabbikum. Ini garis bawahi. Cetak tebal garis bawahi. Alastu birabbikum. Nah cenah kaula teh lain pangeran ngaranjeun gitu. Bukankah aku ini Tuhan kalian? Eta patarosan. Jawaban manusia di alam ruh serempak qalu. Anak cucu Adam secara keseluruhan di alam ruhnya mereka mengatakan, mereka menjawab bala, tentu saja, syahidna, kami menyaksikan hal itu. Taita pada bapak, ia fitrah, ia bibit fitrah anu ternyata tos aya pada setiap anak turunan anak incu Adam. Malah cek anak Adam ang taqulu yaumal kiamati inna kunna an haza ghafilin. Tah abdi cenah nyakseni kana hal ieu supados engke dina poe kiamat abdi sadaya teu nyarios deui naon inna kunna saestuna abdi sadaya an haza tina ieu perjanjian, tina ieu pengakuan, tina ieu sumpah ghafilin caliweura. Naon ghafilin teh? Caliweura atau balang geni sok aya main kartu ngaranna gaple. Tah gaple itu bahasa Arab. Gopla. Jadi sesuatu yang melalaikan aya alusna nu mere ngaran eta. Urang gaple ieu cenah. Gaple teh bahasa Arab. Melalaikan. Jadi anu masih kena resep gaple berarti lalai gopla. Tuh bahasa Arab banyak teu jaga-jaga teuing tah. Perbuatan yang membuang waktu sia-sia percuma. Maksudnya teh kieu nyaceng nu garapna manfaat sih. Bar stres, bar bingung gitu kan cek nu garapna mah. Tapi ditinjau dari mata syariat agama, cek agama mah aya nu manfaat. Naon ngadoa, zikir, munajat, memperbanyak baca tasbih, subhanallah wa bihamdi, subhanallahul azim. Itu manfaat kalau bersih agama. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Masih banyak manfaat baca Quran, gitu kan? Melakukan pekerjaan yang bermanfaat gitu. Tapi cek nu gapleh nama nyada eta justru manfaatna teh gawe teu boga cenah tuh duit hese gapleh-gapleh cenah tuh ubar naon? Ubar stres. Jeung dikersakeun teh selalu memanfaatkan ruang gitu tah mun teu di pinggir jalan di hadapan warung-warung gitu nya aya celah malah aya tambahan di pos-pos rona tuh garaplehna teh di samping kita yang catur di pos rona garaplehna teh atau di pos RW gitu nya tah
teu aya dirinya di pos RW teh sugan urang tadarusan di dieu cenah urang minta Quran ka DKM ngarah aya bisa ngaji di dieu oh jarang ada pemikiran ke sana. Tuh, agar nanti kami tidak mengaku lengah. Cari warak tina janji anu ieu. Berarti para bapak jamaah sadayana tak suka tidak suka pihak luar tentang ayat ini, tapi bagaimanapun juga inilah fakta yang harus kita imani, yang setiap manusia tidak ada yang sesungguhnya tidak bertuhan. Eta catatan penting dari ayat ini. Tidak ada satupun anak cucu manusia yang tidak bertuhan, dan Tuhannya malah satu terarah, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin muncul pertanyaan, nah itu sunahnya jika tadi teh malah ya Hindu, Buddha, Konghucu, malah tapi kayak komunis dan lain-lain, yaitu kata Nabi setelah mereka hadir ke bumi, efek daripada sebuah komunitas, efek dari sebuah pergaulan gitu. Dan jelema makan tergantung jeung saha ngadieu. Karena dalam sebuah hadis, wa ma min mauludin. Jadi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma min mauludin illa yuladu alal fitrah. Nah, sing percaya ini kan hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Datu ayat anu lahir seorang oge cenah. Tidak ada satupun manusia yang lahir ke muka bumi illa yuladu alal fitrah, dan dia macana fitrah. Paling ayatnya fitrah dalam pengertian Islam pa'abawahu, maka abawahu itu abun, bapak, abawiyah itu nanti lingkungan masyarakat setempat ya, yang merubah si bayi yang lahir fitrah itu menjadi Yahudi, menjadi Nasrani, pa'abawahu yuhawidanihi au yunassironihi au yumajjisani. Eta mah lingkungan terdekat bagi bayi, bagi anak-anaknya kolotna. Lamun kolotna berfahamnya Yahudi, Kristen, Majusi atau Hindu, Buddha, Sintok dan lain-lain, atau ateis sama sekali, nya eta we nu pengaruhi. Da ti Allah nama budak teh grace orsinil ya, dalam keadaan bertahun ti Allah nama tos jelas cetak biru gitu tauhid ngan turun ka lingkungan jadi macam-macam kayak keyakinan. Eta marginan ke setiap bayi yang lahir di wilayah keluarga muslim itu sudah aman Islamnya, tidak tercemari. Cuma setiap bayi yang lahir di luar Islam, ketika dia ingin menjadi muslim, wajahna harus memperbaharui kalimat tauhidna. Nyata maka berlaku ya. Jadi jangan di luar Islam, lamun dek asup Islam itu kudu syahadat. Kunaon kudu mengakui deui ikrar dua kalimat syahadat, sudah tercemari. Fitrahnya yang dulu itu sudah tercemari dengan kehidupan lingkungan orang tuanya dan masyarakatnya dan negaranya. Jadi ketika ada orang Kristen, Hindu, Buddha, Konghucu mau masuk Islam, sok perbaharui gitu kemampuan keyakinan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Jadi pengakuan itu harus dinyatakan ulang karena mengalami pencemaran tauhid. Dari itu orang-orang Islam hidup di lingkungan Islam, orang-orang ini, bayi-bayi ini lahir di wilayah muslim, tidak ada alasan kudu syahadat dan tidak mengalami pencemaran tauhid. Kalaupun ada dosa bergelimang, nyata tinggal tobat, tinggal istighfar. Hal ieu tiasa disambungkeun kana surat Ar-Rum, bukan surat Ar-Rum, surat ke-30 ayat 30 dina halaman 407. Yuk para bapak kada dijadikan ilmu ya dasar. Jadi mutlak Allah itu sudah menyatakan diri yang manusia itu beragama dan sudah diambil sumpah. 407 halaman 4.7 di dia mah. Ayat 30 di badai kahanap. Ta'at Al-Araf 172 itu urang ayeuna turunkeun ka dieu kana surat Ar-Rum ayat 30.
Allah mengingatkan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa'akim wajhaka lid-dini hanifan. Salam. Fitratallah allati fataran nasa 'alaiha la tabdila li khalqillah zalika dinul qayyim walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Jadi dulu di alam ruhnya itu sudah dibayar ku Allah, alastu birabbikum, bukankah aku ini Tuhan kalian? Kita mengaku dulu bala syahidna. Ta'ina keseda dewasa hadir di muka bumi, maka kata Allah dina ayat ieu fa'akim wajhaka lid-dini hanifan. Sok cenah setiap manusia balik, manusia dewasa berakal balik, ya, tahu adanya agama, sing hareupeun fa'akim wajhaka, sing hareupeun wajah anjeun tantos ieu mah da bahasa balaghah majaz mursal lugawi, cek bahasa santri mah nya itlaqul juz'i wa iradatul kulli, disebut nanti sebagian tapi nu dimaksud mah secara keseluruhan. Pada eta kieu pakin wajhaka sing hareupeun beungeut anjeun nah banget hungkul. Hadapkanlah wajahmu, apa wajah saja? Henteu maksudna mah keseluruhan. Kenapa wajah? Apaan wajah mah mewakili seluruh kepribadian manusia. Maka sok aya paribahasa di Sunda naon? Beungeut ting hareup? Hah? Beungeut ting hareup? Ati mungkir peribahasa naon maksudna eta? Ciri jalma teh siap siganunya bukan temannya hareup, tapi hatena mah mungkir murangkat, tidak siap berteman, tidak siap bersaudara, tidak siap Islam, tidak siap damai gitu. Api-api ngungkul ta sara Allah fa'akim wajhaka lid-dini hanifan. Sok sing hareupeun pamanda anjeun jiwa raga anjeun lahir batin. Ke maksudna kieu suka duka, susah senang, untung rugi, kalabat merencep sunama bagja cilaka, harus dimasukkan ke wilayah agama. Apapun yang terjadi pada diri manusia, sok aina mafaqim wajhaka lid-dini hanifan, lahir batin pasrahkeun diri anjeun kana agama ieu hanifan, anu lempeng lurus, tidak ada penyimpangan, fitrah bertauhid. Fitratallah da ieu agama teh damelan Allah toh kan. Islam itu damelan Allah, allati fataron nasa 'alaiha, di mana Allah geus ngadamel jalmi teh dina fitrah nu eta. Uyeuhkeun deui kana Al-A'raf 172, yaitu alastu birabbikum gitu. Jadi tidak ada alasan untuk menyimpang keluar dari ketauhidan. Dina tafsir Al-Qur'an Hasan pernah bikin catatan tentang Al-A'raf 172. Hasan tafsir Al-Qur'an, jika bayi manusia lahir dan dibiarkan di hutan. Di catatan Hasan di tafsir Al-Qur'an, jika manusia lahir dan dibiarkan di hutan, asal syaratnya naon cenah? Tidak ada satupun yang mempengaruhi berupa ajaran. Jadi orang dijadikan di leuweung, asal ulah anu mempengaruhi ajaran lain-lain, maka kesimpulan Hasan, si bayi ini tetap akan bertuhan, tetap akan bertauhid. Dan modalna tadi Al-A'raf 172 Arum ayat 30 gitu. Tah nu ngarubah teh naon ajaran, faham gitu kan. Ari kitu mah lampang we anu pangaruhi, dia akan menemukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, beda jeung versi film gitu kan. Versi film mah jika ada anak manusia bayi disimpan di hutan terus digedekeun ku King Kong gitu ya, atau kunaon serigala, maka kebudaknya jadinya Tarzan. Nah, itu versi film jadi Tarzan.
versi akidah mah versi kajian tauhid nggak gitu. Dia dipastikan akan menemukan Tuhannya. Saur informasi, ada ustaz yang menjelaskan tingali cenah Fir'aun sakumaha bedegong. Ya tinggal Fir'aun dia mah anti Tuhan. Bukan sekedar Fir'aun itu anti Tuhan, tapi Fir'aun mengakui dirinya sebagai Tuhan. Taubat tingali. Fitrahnya itu nanti akan kembali. Fitrah bahwa dirinya pernah dibaiat, ruhnya dulu di Al-A'raf 172 pernah dibaiat ku Allah dan disuruh kembali setelah hidup di muka bumi pian arum ayat 30 dengan kata lain mengenai Fir'aun teh ngalawan gitu ya, ngabanggang. Tapi para bapak, fakta tak terbantahan ketika Fir'aun mau keluar nyawanya hampir mati, maka tauhid keyakinan itu muncul dan keluar lagi dari mulut Fir'aun yang nyaris mati ditenggelamkan ke Allah. Akhirnya Fir'aun mengakui, aku beriman kepada Tuhan yang diimani oleh Bani Israel. Tak goreng-gorengnya, jelek-jeleknya pengakuan bertuhan itu akan datang kembali ketika dia menghadapi kondisi kritis. Jadi siapapun yang akan meninggal masih ingat kembali kepada Allah. Cuma Allah menolak saja. Menolak dari Fir'aun taubatnya dan pengakuan imannya karena terlambat ketika nyawanya sudah ditenggorokan. Maka Rasulullah SAW, Allah akan masih menerima taubat hiji jalma malam yugorgir. Eta syaratnya taubat, istighfar, ya, penyesalan atas kejahatan dan keburukan akan diterima malam yugorgir. Satungtung naon nyawana acan dina tenggorokan dikolok atau cek sunama lak-lakan. Aya kitu boga ceklet nya kakarak taubat eta teh Firaun ge ditolak. Makanya ku Allah langsung ditegur. Al-ana Firaun, al-ana karok ayeuna sia maneh menyatakan sadar ngaku yen kaula teh pangeran wa qad asaita qablu ai baheula ka mana wae memehna kerja malah ngaku pangeran ditolak gitu. Siga jasad Abu Jahal kunabi ditaruh sudah ambruk, sudah jadi jenazah ya, jadi mayit Abu Jahal ditaruh ku Nabi. Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum alaihi haqqan. Sahabat mah ngahulang kau cenah Nabi masih kene macakeun Quran ka Abu Jahal teh ayat Quran gitu. Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum alaihi haqqan. Panggih cenah nama nu dijanjikeun ku pangeran teh bener. Maksudna teh kematian itu pasti, akhirat itu ada. Dan Abu Jahal secara ruh tidak mati kan ruh itu mengakui bahwa benar Allah itu ada, akhirat itu ada. Tah gitu. Jadi Nabi wae masih mendakwahi jasad Abu Jahal. Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum alaihi haqqan. Ayat Quran itu. Kapanggih cenah nama? Tanda margina setiap masyarakat anu kurang apal rek maut pasti teteh sakitu. Di akhir menjalan kematian nama ngadedak sabar, ngadedak soleh, ngadedak lurus. Ya mudah-mudahan ini cara mereka kembali, tetapi mudah-mudahan belum terlanjur. Ketika penyesalan itu tiba, mudah-mudahan nyawa mereka belum dina dikorong atau dina lak-lakan. Nah, apakah masyarakat yang jauh dari agama? Apakah masyarakat yang anti-Islam? Apa mereka harus menunggu meyakinkan kebenaran Islam itu sehingga Fir'aun kakarak kembali lagi fitrahnya setelah menjelang detik-detik kematian? Maka sebelum terlambat, kata surat Ar-Rum, faqim wajhaka lidini hanifan fitratallah. Islam itu bikinan Allah, allati fataran nasa 'alaiha, di mana manusia dibikin berdasarkan keyakinan keimanan itu. La tabdila li khalqillah. Tidak ada perubahan dalam ketetapan Allah bahwa manusia diciptakan bertauhid. Dalam tafsir lain, la tubaddil, jangan kau merubahnya lagi. Nah gitu. Taman wa ngarubah. Satu kali manusia bertauhid dan bertuhan hanya Allah, itu saja.
Zalika dinul qayyim. Ieu agama nu lempeng. Ieu agama yang lurus, agama Allah, dinul Islam. Walakin aksarun nasi la ya'lamun. Cuma sayang kebanyakan manusia tidak mengerti, teu paham. Eta teh lebih mengikuti bujuk rayu, arahan, godaan setan gitu. Kembali taklim, kembali ngaji, kembali tadarus, kembali ke masjid, itu kebanyakan manusia layak lamun. Tapi kalau mun geus susah, geus bingung, geus loba karasa penyakit, teu karah yang didoakeun ku Ustaz. Tempo-tempo ke geus maot diurus. Ustaz. Jadi bikari ke Ustaz ke masjid gitu kan. Jadi seolah-olah kayak butuh agama. Tanya butuh agama teh hiji mun keur rame-rame disunatan gitu kan. Kayak manggil di Ustaz teh jeung masjid lamun kawin terus hiji deui maot gitu. Matak sok aya nu nyeletuk Ustaz cenah tong suudon-suudon teuing cenah ka bapak-bapak atau ka masyarakat anu candai ka masjid cenah. Da boa-boa isuk bae eta mah mere teh bakal aya hadir di masjid. Oh nya oge bener cak abdi teh. Jadi urang ustaz mubalik masyarakat masjid tong suudon-suudon teuing ka jalma anu candai lebat ka masjid. Isuk pagi eta mah bakal aya hadir di masjid. Cak abdi teh oh bener oge sih laras pisan. Malah buah-buahnya eta jelema teh bakal pangharupna di masjid teh. Malah lebih harup tibatan imam. Ngartos teh? Oh jadi mayit. Malah lebih harup tibatan imam. Benar juga sih. Nah, apakah dengan ayat-ayat ini masyarakat akan menunggu seperti itu? Beragamanya itu tinggal menunggu fase akhir, tentu saja tidak. Nah, satu lagi ayat 30 hiji ya hiji. Maka seorang Allah SWT yang sudah terlanjur salah kaprah, terlanjur maksiat, terlanjur mencemari dirinya, toswelah jang muslim yang banyak maksiat gitu ya di masa muda dulu enak geus kolot babalik fikir. Nah lamun geus kolot babalik fikir ayat 30 hiji surat Ar-Rum munibina ilaih toswe cenah gerabarani tarobat nah kitu surah mah maka jalmi namina teh bapa munib saya teh. Jadi munib teh balik babalik pikir saya sesuai ayat munibina ilahi geus mulih dewe ka mantena ka Allah tobat istighfar geus tah nu geus seksuna ge nu atos mah atos ngan kapayuna sing atos gitu urang geus perhatian buat taku sieun takwa ka Allah wa aqimus shalat sok da mah geus kolot geus pada ngarti, geus loba ngarasakeun penyakit, tanda-tandanya orang 40 tahun mah geus wisan gitu, badan geus mulai nyarere panyawa satu demi satu datang iraha deui balik ke agama gitu. Kapan mengembalikan diri menghadap agama? Munibina ilaihi, buat yang terlanjur awuntah, terlanjur menyimpang, terlanjur maksiat, terlanjur jauh tina agama, balik deh wattaqu taqwa ka mantena wa aqimus shalat sok cenah ayeuna mah geus tong wani deui ninggalkeun salat sok kaditu salat wala taqum bil musyrikin umat cenah tong jadi jalma-jalma anu musyrik jadi jalma musyrik mah eta we ayat 32 na nyata jalma-jalma anu mencerai-beraikan agama mereka ngacaukeun agamana jadi berkelompok-kelompok dan tiap kelompok menjadi sekte-sekte akidah yang menyesatkan tetapi mereka gembira tuh. Jadi seorang musyrik teh anggar we nu kaluar tina agama tercerai-berai dari ajaran tauhid aliran itu aliran ieu tapi ka di Indonesia ya Sunda wiwitan naon deui aliran kapar cayangan Sunda naon deui macam-macam lah gitu. Nah itu semuanya pecahan-pecahan dari penyimpangan tauhid, maka itu adalah kategori kemusyrikan. Disagedeungeun memang tadi teh ada kepercayaan penyembahan terhadap Tuhan selain Allah kepada berhala dan lain sebangsanya. Sigana eta nu tiasa dibahas dina pada salat subuh ye dina Kamis kajian tadarus singkat dina surat
Al-A'raf 172 sareng larum ayat 30 hiji oke 32. Mudah-mudahan ku ayana ieu urang tetap menjadi semakin hakul yakin bahwa memang manusia sudah dirancang sejak awal sebelum hadir di muka bumi adalah mengakui keesaan Allah Subhanahu wa taala, la ilaha illallah, dan digiring untuk kita sebagai nabi terakhir yaitu mengakui Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita bagian syahadat setelah adanya la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kita nutiasa angkat diatur Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi